Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Ӟечбуресь! Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв толон Москваын ужаз. Со «Газпром межрегионгаз» огазеяськонлэн кивалтӥсеныз Кирилл Селезнёвен пумиськылӥз. Кенешонын Ижкарын 50 метр кузьдалаем бассейн пуктон, Удмуртиысь предприятиослэн но организациослэн чагыр эстӥськонэз кутэмзы понна пунэмъёссы сярысь вераськон мынӥз. Со сяна, кивалтӥсьёс элькунамы газ кыскон уже тросгес коньдон висъяны луонлыкъёсты эскеризы. Гуртъёс куспын газ гумыосты кыскыны элькунмылы туэ 300 миллион манет висъямын. Лыдпус ичи ӧвӧл кадь, но ужпумъёс эшшо но бадӟымесь на. Туннэ Удмуртиын 45 процентаз гинэ гуртъёсы газ вуэмын ай. Чагыр эстӥськонэз кутӥсь гуртъёс тужгес но ӧжыт уйпал ёросъёсын. Сое лыдэ басьтыса, ар пумозь шаерамы гуртъёсы газ кысконъя выль программа кутыны чакламын. Со быдэсъяськем улсын вить ар ортчыса газификация 20 процентлы йылыны кулэ. Егитъёслы квартира элькун программа быдэсъяськем улсын туэ Удмуртиын 390 семьяос корка пырон лэсьтӥзы. Программа туэ южтолэзе гинэ улонэ пыӵаны кутскиз, но со улсын улонни басьтыны мылкыд карисьёс трос люкаськизы ни. Кин тулыс уж кагазъёссэ сётӥз, туннэ ини выль квартираын улэ. Выль программая егит семьялы элькун бюджетысь субсидия висъяське. Солэн быдӟалаез 200 сюрс манетлэсь ӧжыт луыны кулэ ӧвӧл. Нош квартираос эконом классъем. 1 квадрат метр улоннилэн дуныз рынокын дунъёслэсь ог 15 процентлы ӧжытгес. Туннэ 1800 егит семьяос квартира басьтыны черодын сыло на. Нош туэлы программаез быдэсъянлы элькун бюджетын 100 миллион манет коньдон чакламын. Со улсын ар пумозь 470 пала семьяос корка пырон лэсьтыны быгатозы. Ижкарысь коркаослэсь фасадъёссэс чеберманъя нимысьтыз радлык дасямын луоз. Юртъёслы аспӧртэмлыко дресс-код юнматыны ӵектэ кар администрациысь архитектурая но градостроительствоя управление. Ӵектос азе пуктэм валтӥсез ужпум — Ижкарлэсь вылтуссэ чебергес карон. Проектлэн кулэлыкез пусйымон, шуо сое радъясьёс. Карысь коркаослэн фасадъёссы пӧртэм сямен пӧртэм стильёсъя чеберъясько. Озьы суро-пожо сурет кылдэ. Выль ӵектос та ужпумез сэрттыны-пертчыны юрттоз. Лыдэ басьтӥськозы вань дэмланъёс. Со сяна, проект улсын дышетонъя курсъёс ортчозы. Удмуртиысь ветеринаръёс но санитар врачъёс шуэрскемын. Урмон висён элькунын туэ кык поллы йылӥз. Бешенствоен 100 пала учыр пусъемын ни. Висён быдэс шаермыя валмемын. 30-лэсь трос интыосын туннэ ке но карантин ялэмын. Тужгес но сюлмаськытӥсь югдур Балезино, Юкаменск, Сарапул, Глазов, Эгра, Грах но Красногорск ёросъёсын. Урмон висён — со адямилы но, пудо-животлы но паласькись чер. Больницае дыраз вазиськыса вуттоно ӧвӧл ке, кулонэ вуттэ. 80 процентэз урмон висён нюлэскысь лыктэ. Тужгес но тросэн сое аляло ӟичыос, енотовидной пуныос, нардос, койыкъёс но шыръёс. Озьы ик висён палаське писэйёслэсь, пуныослэсь но мукет пудо-животлэсь. Пудолы но адямилы вакцина тырмыт, сое дунтэк пукто. Нош нюлэскысь пӧйшуръёслы вакцина пумысен сюлмаськон бадӟым. Элькунмы понна со туж дуно усе. Ветеринаръёс юрттэт курыса Москвае вазиськизы. Сётэмын заявка 500 сюрс дозалы, асьме элькунэ кулэ со быдӟа доза. Но, конечно, со шуоз, что дуныз 75 манет одӥг дозалы, а элькунлы кулэ 38 миллион манетлы. Шаерамы мак операцилы йылпумъянъёс лэсьтыны дасясько. Со куарусён пумозь кыстӥськоз на. Нош али наркоконтролья управлениысь ӧнерчиос арнялы быдэ сямен тросэн мак куроез шараяло. Туннэ ини наркоконтролья управлениын вераны быгато: мак операцилы йылпумъянъёс буйгатӥсесь уз луэ. Лэзьымтэ будосъёс шаермылэн пӧртэм сэрегъёсаз шараясько. Одӥгез берлоез учыр вал Можга карын. Отын 45 аресъем воргоронлэсь 2 килограмм пала мак курозэ талазы. Солэсь азьвыл килограмм мак куро шедьтэмын Сарапулын, 3 килограмм пала Уваын. Ваньзы йыр ужасьёс кыл кутон улэ кыскемын. Адямиос привлечь каремын уголовной ответственностьлы, административной ответственностьлы туэ гужем. Ужаськом ӵошен, сельское хозяйство министерство ужа, соос гербицидъёсын быдто конопляез, тани ас понназ будӥсь конопляез, ветло администрация ёросысь специалистъёс гуртъёстӥ, верало, медам калык будэтысь шуыса. День школьного молока сыӵе нимын праздник ортчоз туннэ Ижкарын. Ёросъёсысь но каръёсысь кыкетӥ-витетӥ классъёсын дышетскись 1700 пиналъёс цирке люкаськозы. Таӵе праздник сяме пыӵаз ни, со радын нылпиосыз сюдонъя тужгес но устозэ дышетсконниез, тужгес но умойзэ сиён-юонэз быръё. Пиналъёслэн школаын витамино йӧлэн сюдонлы сӥзем ужъёсынызы адӟытон радъяське. Нылпиосты школаын сюдон удысын тыршись предприятиослэн продукциенызы тодматскыны луэ. Нош пиналъёс понна валтӥсез кузьым — цирк возьматон. Туэ но ужрадэ лыктэмъёсты артистъёс паймытозы но серекъятозы. «Вашкалаез туалаеныз артэ» — таӵе нимо возьматон усьтӥськиз элькунысьтымы кибашлыослэн юртазы. Таяз радэ киужъёсынызы тодмато Можгаысь усточиос. Кылем дауръёсы быдэстэм арбериосын но егит кибашлыослэн ужъёсынызы тодматскиз Анастасия Тутаева. Можгаысь чеберлыко киужъёсъя центрысь ӧнерчи Марина Змеева мунёосты кылдытон уж бордын мылысь-кыдысь ужа. Таосыз пе неразлучникъёс, семьялэн утись-вордӥсьёсыз. Вашкала аръёсы соосты выль кенлы эшъёсыз кузьмаллязы. Они находятся на единой руке. Также, когда в семье появлялись дети, сюда добавлялись, шились отдельные куколки, и сюда они добавлялись. Вот как, например, здесь в колыбельке есть маленький ребёночек. Таиз нош мукетыз мунё, перевёртыш. Одӥг палаз егит нылаш, берыктӥськод ке, кык пинал возись арлыдо кышномуртлы пӧрме. Также я делаю игрушки разных направлений, то есть игрушки могут быть народные, как обрядовая, также сувенирная, игровая. Мы ездим в экспедиции, где изучаем костюм, и по этим костюмам мы шьём костюмы в наших куклах. «Вашкалаез туалаеныз артэ» — таӵе ним сётӥзы выставказылы кибашлыос. Сётэм нимлэн пуштросэз котыр ласянь шараяське. Соослэн вань куэм арбериоссы, сюйлэсь лэсьтэм арбериоссы вань, кызьпу туйлэсь вань арбериос. Пуэз чебермаса ужало соос. Куиськонзы туж азинтӥськиз соослэн берло дыре, адӟиське. Сюен туж умой ужан кутскизы. Адӟиське, сыӵе фактураез утчало соос, формаос выль утчало. Вашкалазэ но утьыны туртто кадь, ну, и асьсэлэсь мар ке утчало ымнырзэс, выль ымнырзэс. Вужзэ учко вашкалазэ, ну, выль ымныр утчало. Калык киужъёсты быдэстонъя удысэз тодӥсь-валасьёс чаклало: можгаослэн пе азинскыны туж бадӟым луонлыксы вань. Али соослэн коллективазы трос егит но устолыко ӧнерчиос. Одӥгъёсыз сюен ужало, мукетъёсыз пуэн, басмаен. Валтӥсез нош — вань ёросъёс пӧлысь ас туссэс висъяны быгато. Если посмотреть даже вот по куклам, все разные. Вот мне вот захотелось вот такие вот сделать. Бывает, что целые соломинки делают. Тут уже разглаженная солома, склеенная вот такими как бы сушками ещё. Вот такие вот петельки. Вот, с донышками, всё. Такие вот делают. Соослэн туж тунсыкоесь, таӵе яркыт дӥсьтыса басьтэм льӧль буёлзы вань, со буёл кылдэмын, куке вузкаронъёсын татчы та пала вуизы, анилиновой краскаос ваемзы бере. Тӥни со яркыт льӧль буёлэз кутыса, куиськон ужазы туж дӥсьтыса куто. Ну, со мыным потэ туж чебер адӟиське шуыса. Шӧмзэ валаса лэсьтэмын. Можгаослэн вашкала тӥрлыкъёсынызы, туала сувениръёсын но киужъёсты быдэстон технологиосын пыр-почгес тодматскыны луоз толэзь ӵоже. Анастасия Тутаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Эшшо одӥг ивормы вань на. Ижкарын туннэ пыдын ветлонъя «Мынам кары» нимо нырысетӥез марафон ортчоз. Отчы пыриськозы егитъёслэн огазеяськонъёссы но шоркарысь егитъёслэн эрикрадэз чаклась отрядъёс. Акцилэн валтӥсь ужпумез — Ижкарлэн историезъя но географиезъя тодон-валанъёсты юнматон. Ужрадлы кутскон сётэмын луоз туала ужъёсын быремъёслы сӥзем синпелет вӧзын. Командаос юанъёслы шонер валэктонъёс сётыны кулэ, озьы ик пӧртэм, азязы пуктэм ужпумъёсты быдэстыны. Сётэм дистанциез усто ортчемъёсыз сертификатъёс басьтозы. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.